Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-musannif bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa yahrumu lan haram. Wa yahrumu lan haram 'alal junubi ing atase wong kang junub apa sittatu asya'a 6 pira-pira perkara. As-sholatu suwiji salat wa tawafu lan tawaf. Wa masul mushafi lan demek mushaf Quran. Wa hamluhu lan gawa Quran. Wa hamluhu lan gawa mushaf. Walubthulan meneng tengok-tengok fil masjidi ing dalem masjid wa qiraatul qur'ani lan terakhir wa qiraatul qur'ani maca Quran. Yen wingi hadas cilik. Orang yang batal wudunya haram melakukan 4 perkara. Sholat, tawaf, menyentuh Al-Quran dan membawa Al-Quran. Itu hadas kecil. Kalau hadas besar selain khed, yakni orang junub, wong sing jinabat junub, habis hubungan suami istri, habis mimpi basah, wong sing junub haram melakukan 6 perkara. 6 perkara 4 yang disebut kemarin, sholat, tawaf, menyentuh Al-Quran dan membawa Al-Quran, ditambahi 1 lagi, orang junub haram berdiam di masjid. Tengok nang masjid ki haram. Khusus masjid, musola, madrasah, rubat, pondok, suro, langgar, gak apa-apa. Tapi untuk masjid, orang jinabat hukumnya haram berdiam diri, tengok-tengok nang masjid hukumnya haram. Lho apa bedane masjid karo liyane masjid? Karena masjid punya khususiyah. Dia punya khususiyah, hukum-hukum khusus yang tidak diberikan selain masjid. Contoh ya, di masjid itu ada hukum tahiyatul masjid. Sholat yang hanya dilakukan di masjid namanya sholat tahiyatul. Sampai mau sholat fardu, duhur, asar, maghrib, isya, subuh, dimanapun bebas. Okay. Tapi tahiyatul masjid hanya sah dilakukan di masjid. Yang kedua, termasuk hukum khusus di masjid itu iktikaf. Iktikaf itu apa? Berdiam diri di masjid dengan niat iktikaf. Itu hanya khusus di masjid. Sampai di pondok, di rubat, di pesantren, madrasah, musola, pangger, tidak sah iktikaf. Hanya khusus di masjid. Makanya masjid itu punya beberapa khususiyah, kekhususan yang tidak diberikan selain di masjid. Untuk orang jinabat haram sing junub berdiam diri di masjid. Ditambah 1 lagi, wa qiraatul Qur'an.
Membaca Al-Quran pun orang junub tidak boleh. Kalau memang bacaan itu dituju untuk baca Quran. Ada lafaz-lafaz Quran tapi diniati nggak Quran ada. Contoh sampai nape ma'am, ya, baca Bismillah, ini tidak apa-apa. Orang jinabat, ya, habis hubungan suami istri atau habis mimpi basah, terus sampai turu dungo, dungo Bismillahirrahmanirrahim, Bismikallahumma. Dia kan baca Bismillahirrahmanirrahim nggak apa-apa. Ya. Ono takmir masjid utawa takmir musola, sama dadi kiai di musola. Laki berhubungan suami istri karo bojone. Urung adus. Ana tanggane teko. Pak. Di supar mati, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un niku Al-Qur'an apa ora? Al-Qur'an ah? Nah, niate sampean ndak baca Quran. Tapi mergo dikabari kaget. Lho ingine salat tarawih sak jagungan kok mati. Nggih, sedo. Terus sakniki nyuwun jenengan dikengen ngumumke teng musala, Pak. Mosok sik tak adus sik. Ora. Langsung nyekel mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ping 3. Iku Al-Qur'an apa ora? Tapi niatnya bukan Al-Qur'an. Niatnya zikir mengabarkan, memberitahu kabar apa? Duka. Gak apa-apa. Ono wong sampean bar mimpi basah. Ayo turu dikabari. Dik, Umar untuk orang yang jujur, alhamdulillah, masya Allah tenang bocah iku. Alhamdulillah iki Al-Qur'an. Masya Allah ya napa? Al-Qur'an. Sampean junub. Tapi ketika sampean muni alhamdulillah itu bukan karena sampean baca Al-Qur'an, tapi mergo seneng dikabari bolone untuk ranking juara 1. Alhamdulillah. Iku Al-Qur'an. Ya. Jadi yang diharamkan wong jinabat, wong junub haram membaca Al-Quran itu kalau memang yang diniati memang baca Al-Quran. Tapi kalau lafaz Al-Quran diniati bukan Al-Quran tidak apa-apa. Oke, tidak apa-apa. Diniati dzikir. Diniati dzikir. Aneh. Ini 6 perkara sholat. Kalau hadas kecil sholat tidak boleh, apalagi hadas besar. Tawaf, apalagi tawaf itu di dalam masjid. Tawaf kan muter Ka'bah di dalam Masjidil Haram. Jelas tidak boleh untuk orang jinabat. Wa masul mushaf, demek Al-Qur'an. Hadas kecil tidak boleh, apalagi hadas besar. Wa hamluhu juga keterangannya kayak kemarin. Ditambahi walubthu fil masjid, berdiam diri tengok-tengok di masjid hukumnya haram. Wa qiraatul Qur'ani, dan baca Quran juga haram kalau diniati membaca Al-Quran, bukan diniati membaca zikir atau doa. Wa yahrumulan haram bil haidhi sebab haid. Apa asyaratu asya'a 10 pira-pira perkara. Wa yahrumulan haram bil haidhi sebab haid apa asyaratu asya'a 10 pira-pira perkara. Ini bukan cuman haid dan nifas. Itu haram melakukan 10 perkara. Apa 10 perkara? 6, yang 6 tadi. Pertama as-sholatu, sholat haram. Atas kecilnya haram apalagi haid. Wa tawafu lan tawaf haram. Wa masul mushafi lan demek mushaf, demek Quran haram. Wa hamluhu lan gawa Quran haram. Wal lubthu lan tengok-tengok berdiam meneng ing fil masjid, ing dalam masjid haram.
wa qiraatul Qur'ani lan baca Quran juga haram. Iki 6 yang tadi buat orang junub haram, buat haid apalagi lebih haram, wong dia hadasnya lebih besar. Makanya hati-hati ya, sampean khususnya sing cewek-cewek ya. Jadi nek haid itu kan kadang itu ibu-ibu sampean bareng kadang ana muslimatan yang masjid ya. Ono acara pengajian di masjid. Sebagian ibu-ibu itu ada tugas piket bersihkan masjid. Ya hati-hati. Kemarin aku ditanya gini sama orang jamaah. Orang haid di masjid katanya kalau tidak khawatir tembus, katanya nggak apa-apa ikut pengajian atau muslimatan di masjid. Tak jawab, haram bu. Saya ngomong sinten, tenggen kula sanjange ngoten iki. Bunyaine ngomongnya ngoten, haram bu. Tembus ora tembus hukume. Ya, jadi diperhatikan untuk ibu sampean, mbak sampean, cawe itu kabeh, ya. Untuk berdiam diri, meneng neng masjid. Tembus ora tembus, ngerti sampean tembus ora tembus. Orang haid tak pakai pembalut ah. Nah, iki ono sing ngomong di Juwana di sini. Salah satu bunyai ngomong, ustazah, gak apa-apa dek sampean kok gak malah muslimatan di masjid lah apa. Aku lagi haid tok, Bu. Gak apa-apa sampean haid lah melak muslimatan di masjid gak apa-apa. Sing penting ora tembus dulu. Haram, ya? Haram ini. Tembus ora tembus kalau duduk berdiam diri tengok-tengok nang masjid hukume. Sing ora haram iku lewat nang masjid kalau tidak khawatir tembus. Kalau lewat di masjid tapi khawatir tembus hukume. Lewat itu bagaimana lewat? Lewat itu berarti dari satu pintu ke pintu yang lain. Contoh ya, contoh. Sampai omahe iki ngarepe masjid pas. Delalah nang ngarepe masjid, omah sing ngarepe masjid iki ono mantenan, ono acara, jalan untuk lewat keluar itu sampean nggak bisa. Satu-satunya jalan harus lewat apa? Pintu masjid. Pintu sini sampai pintu sini. Mergo ngarepe masjid wis dipasang kursi, dipasang. Sampean wayah prei head tapi sampean wis pakai pembalut. Sampean iki cah wedok ora sampean bayangke ya. Ya. Perempuan yang sudah pakai pembalut wayah head dan yakin nggak akan tembus. Kalau dia yakin tidak tembus, boleh melewati masjid. Lewat loh ya. Lewat itu dari satu pintu ke satu pintu sekali tok. Nek mutar-mutar nyaponi masjid, iki mutar-mutar. Ndak boleh. Ya, tidak boleh. Jadi diperhatikan. Jangan salah paham. Ustadzah Kiai Bunyai yang tadi itu salah paham. Yang diperbolehkan kalau yakin tidak tembus boleh melewati masjid. Apalagi masjid zaman dulu, zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, masjid itu tidak dibangun megah kayak gini enggak. Masjid itu ibarat bangunan dikai gelugu kormo, atasnya dikasih apa? Payonan, belara kormo itu loh, kayak kelopo itu, guys. Bawah masih bisa dibuat lewat. Itu biasa.
Makanya ada cerita ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngaji, ada orang Bedui masuk masjid terus nguyuh ning pojokan. Tahu kurung ceritanya orang? Jadi Kanjeng Nabi lagi ngaji di masjid. Masjid Kanjeng Nabi nggak ditekel keramik kayak ngene iki lho, sampean iki enak keramikan resik. Sir. Padang pasir. Lemah pasir masjid Kanjeng Nabi. Cuma diparingi saka 4 ya, saka jiro lupat, saka dhuwure diparingi tutup. Kanjeng Nabi bar salat ki ngaji karo sahabat. Muter halaqah ya. Ngaji ki muter halaqah. Siapa yang lebih dekat dengan ustadznya, dia lebih banyak dapat ilmu keberkahan. Bahkan Kanjeng Nabi ketika ngaji sama Jibril, Kanjeng Nabi itu dengkule iki mepet dengkule malaikat Jibril. Ngaji itu jangan menjauh. Semakin dekat dengan gurunya, semakin dapat keberkahan, kecerdasan, nur dari gurune. Ngaji tambah menjauh. Paham ora paham iki manggon ngarep. Mendapat nazroh pandangan dari seorang guru itu mendatangkan keberkahan. Ojo ngaji tambah ndubule ning guru. Ora entuk ilmu kowe. Entuk apa? Dek ngarepe gurune, paham enggak paham di depan apa? Gurune. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi halaqah majelisnya. Lagi ngaji, ana wong Bedui mlebu. Masjid nguyuh. Ning pojokan masjid nguyuh cur. Apa kata Rasulullah? Sahabat ngamuk. Bocah iki umur. Masa masjid dhewe ngoatik. Sahabat ape apa gusah ape wonge dikongkon kalih jare Rasulullah, "Mah, tengok aja. Jarke." Lho Kanjeng Nabi masjid dhewe kok jarke? Jarke sak tuntase ndekne nguyuh. Bar nguyuh metu malih. Wong Badui itu wong pedalaman. Setelah orangnya pergi, sahabat dingendikani Kanjeng Nabi. Kenapa sampean mau tak cegah, tak larang? Ana wong nguyuh ape diparani, cara wong saiki wong Jawa ana nguyuh nang masjid iki terus mbok apakno. Jare Kanjeng Nabi jarke. Sebab nanti wong mau lagi nguyuh kok sama mbok gusah. Najis tambah akeh, dia tambah belayu kok. Sak masjid najis. Tapi yang mbok cari najisnya pojokan tok. Gebyur, juruki napa? Pasir mana? Kanjeng Nabi ngendikane kaya ngono. Karena masjidnya itu sering dilewati orang biasa lewat situ. Makanya Kanjeng Nabi ngendikan kalau lewat masjid orang yang lagi punya hadas haid lewat masjid enggak apa-apa kalau yakin darahnya tidak netes. Tapi kalau dia khawatir nanti kalau aku lewat masjid darahku kok netes, karena orang dulu enggak pakai softtek, enggak pakai pembalut, pakai apa? Kain. Zaman biyen iki enggak ono, zaman mbah buyutmu. Iki nek lagi perai khet, iki kain ya, diempel-empel, tekok, dideleh jero cawet, ora ana sempak. Nganggo napa? Cawet dicawetin. Engko nek khete lagi pertama anyar-anyaran bancar. Kadang netes. Dideleh kain kok. Makanya dingendikani oleh syariat kalau khawatir netes haram lewat masjid. Tapi kalau yakin tidak netes lewat enggak apa-apa, cuma napa? Lewat. Tapi kalau berdiam diri tengok-tengok lungguh di masjid orang haid hukumnya haram. Nggih, paham nggih hukumnya? Haram. Jadi diperhatike ibuke, mbake, apa maneh sampean kok sok umpama sampean ki dadi kiai duwe masjid. Tuh. Nggih. Duwe masjid ya ora roh. Mbok ngono sing dadi kiai mbok ora. Ora ya. Dadi duwe masjid. Nek waya sing prei head enggak boleh di masjid. Ngajine di jopo.
Khat nggak boleh di masjid. Wa qiraatul Qur'ani, lan baca Quran. Sing terakhir baca Quran. Iku sing loro sih ngarep majurin kabeh. Sing loro mburi. Sampeyan kene karo aku. Sini. Sampeyan ngarep kabeh kene. Sampeyan maju kabeh kene. Sampeyan majurin. Maju kene ngadeg. Ngadeg. Ngaji kok dolanan ae. Liyane do ngaji kok dolanan. Wa qiraatul Qur'ani, lan orang khat juga haram baca Quran. Yang sering dibuat pertanyaan ya, nek ono cewek-cewek lagi mbak-mbak lagi ngapalke Al-Qur'an. Nggih, ngapalke Al-Qur'an. Lah ngapalke Al-Qur'an niku kudu dilalar terus, didres terus. Iki semene iki ngapalke kabeh apa ora? Sedaya ngapalke. Nek ngapalke Quran iki kudu kuat drese. Aja mung nambah tok. Wong ngapalke Quran iki minimal ya. Jam 2:30, jam 3 iki kudu wis tangi. Apa maneh poso. Poso iki nek iso 2:30 jam 2 kudu wis tangi. Bengi. Ya, ngapalke ngapalke Quran ora tahajud ora angel. Ngapal kok nempleke kudu kuat tirakate ngempete nggih. Kudu kuat tirakate ngempete. Jauhi barang haram. Sering siwakan. Ditambah cerdas. Nek ning jero jeding nek adus aja ngomong. Mari sampean lalinan. Nek adus aja ngomong. Mergo kadang bocah adus iki nyanyi ngobrol ya. Aja sampean ndek lalinan kok. Lah malih nek wudu aja ngomong. Sebab sampean lagi ngapalke Quran. Iki dijogo adabe ya. Pakromone dijogo. Nek nyekel Al-Qur'an nek ngapalke hati-hati, aja ngene. Iki Quran terus sampean ngene. Dengkule karo si Qur'ane kok dhuwur dengkule. Iki mari ora berkah. Nek ngapalke Quran, Qur'ane kudu di atas galane. Keling. Ngapalke Quran kok ngene. Nah. Sama iki lagi ngomong karo Gusti Allah matur Quran. Dengkulmu kok nek kepengen palane apa? Berkah. Cepet nemplek ora lali. Quran yang nggawa manfaat. Mergo akeh wong ngapal Quran justru Al-Quran melaknatnya. Kam min qari'il Quran wal Qur'anu yal'anuhu. Banyak yang hafal Quran tapi Quran justru melaknatnya. Mergo gak duwe sopan karo Al-Quran. Buat tak terus ke malih ya. Wa qiraatul Quran nek ana mbak-mbak wayah khet tok ngapalan Quran. Sok-sok do matur ngeten iki. Engko nek aku khetku 15 dina iki. Engko aku orang ndres Quran engko aku lak lali. Pripun? Nek deres diniati zikir. Ya. Diniati zikir. Diniati njogo apalan. Deres ora oleh nambah. Ya ora oleh demek. Piye? Deres. Ya. Deresnya nambah hafalan
Demek ora oleh. Demek tafsir gak apa-apa. Makanya bawa Al-Qur'an sing ngono napa? Tafsirane. Ndak apa-apa. Nggih. Karo nek iso kok saumpama iso ndres tanpa metu suarane tambah apik. Nggih. Kok saumpama metu suarane ndrese diniati zikir juga apalane. Iki gak apa-apa. Ana ulama sing memperbolehkan. Yo ana sing larang ora oleh. Tapi ada yang memperbolehkan. Tapi nek niat maca Quran tidak boleh. Tidak boleh. Wa shaumu lan poso. Wong sing haid haram melakukan puasa. Meskipun dia kuat maksa. Wah, aku poso sesuk poso daripada aku sebenarnya dikongkon qadha. Aku harus poso. Gak boleh. Dia memaksa untuk puasa haram. Dosa. Sah enggak sah. Jadi ada ibadah itu dilakukan tidak sah dan dosa. Yang ini contohnya. Ono dilakukan sah tapi dosa. Ono ibadah dilakukan sah tapi dosa. Contoh, sampean sholat gasap sajadahe koncone. Iki sah tapi dosa. Sampean sholat gasap saronge koncone. Ngerti gasap? Gosok nganggo tanpa izin. Sampean sholat langsung nganggo ketune koncone. Sholat nganggo sajadahe koncone ora izin. Dan koncone ora ikhlas. Nek koncone ikhlas gak apa-apa. Contoh. Sampeyan di kanca ki apian. Wis ana ape nganggo klambiku yo nggon, sarungku nggo yo nggon, sajadahku gawe-gawean. Wes gak apa-apa wis. Kowe bolokku kok ono. Ana wong ki mau wedit. Sajadahe dienggo kowe piye lah sajadahku apik itu kok ana ibuku lagi teko haji dhek iki kok. Lagi entuk hadiah umrah kok mbok nggo kowe. Nek apa didemek apa ora geleman. Ana dienggo ngamuk. Ana wong sing nek dienggo barange ora ikhlas, kok mbok nggo. Iki salatmu sah tapi apa? Dosa. Poso. Wong haid poso haram tidak sah dosa. Karena apa? Karena dia dolanan ibadah. Ora oleh kok dilakoni. Wat tolaku lan talak menceraikan. Menceraikan perempuan istri dia dalam keadaan haid hukumnya haram. Karena apa haram? Sebab nanti setelah perempuan dicerai itu ada masa namanya masa iddah. Ngerti gak iddah? Masa iddah itu masa penantian. Penantian untuk seorang perempuan. Seumpama ya, ana wong wedok perempuan ini diceraikan suaminya, istri diceraikan suaminya. Setelah dicerai, dadak istrine iki seneng karo pacare ndek biyen. Wah, aku tak langsung nikah karo pacarku ah. Pacarku ah. Itu tidak boleh. Harus menunggu masa iddah. Masa iddah itu masa menanti seseorang setelah dicerai. Kalau dia pengen nikah lagi. Kapan masa iddahnya? 3 persucian. Perempuan kan suci, haid, suci, haid, suci, haid. Dia boleh menikah lagi kalau sudah melewati 3 persucian. Ketika diceraikan dia kok haid, kan lama. Tapi kalau dia dicerai dalam keadaan suci, perempuan dicerai dalam keadaan suci, langsung dia masuk suci pertama, haid, suci kedua, haid, suci ketiga. Setelah ini selesai ini, dia boleh menikah lagi. Sebelum melewati masa 3 persucian, perempuan tidak boleh menikah lagi. Yang telah dicerai, ini namanya iddah. Atau mungkin laki-laki menceraikan perempuan terus habis menceraikan dia nyesel, getun. Lagi emosi, tukaran,
punya masalah tukaran karo bojone. Iki manggon ngarep kok isih guyon ae. Takon manggon ngarep ki ben sampean meneng. Nggih. Wis ngomong. Mungkin seorang suami setelah menceraikan istrinya iki dia nyesel. Lah yo bojoku iki mbaturi aku yo ket biyen. Kok tak cereno sakake. Yo sakake anak-anak engko sing ngurusi sapa. Makanya setelah perceraian itu ada masa iddah penantian. Ketika dia dicerai, kok saumpama suamine iki nyesel iso dirujuk maneh. Diambil lagi sebagai apa? Istri. Nah, perempuan boleh nikah lagi setelah dicerai itu kalau perempuannya masih haid, ya, masih haid dia harus melewati 3 persucian. Kalau dia sudah enggak haid, contoh deh, perempuan umur 60 tahun, itu sudah enggak haid. Ini paus. Sudah enggak haid, terus dicerai, maka wajib menunggu sampai 3 bulan. Ya. Kalau sudah enggak haid nunggu 3 bulan. Kalau perempuan itu masih haid nunggu sampai 3 persucian. Kalau dicerai dia dalam keadaan haid, maka masa menantinya itu lebih lama. Haram, dilarang Rasulullah. Dulu ada sahabat ya, menceraikan istrinya ketika istrinya haid. Kanjeng Nabi mendengar. Dipanggil oleh Rasulullah. Didawi, kembalikan lagi istrimu, rujuk malih. Ya. Jangan dicerai dalam keadaan haid. Ya, makanya haram ya. Menceraikan istri dalam keadaan haid hukumnya haram. Wal mururu fil masjid. Nah ini sing tak omongke mau. Wal mururu lan lewat. Fil masjidi ing dalam masjid. Wal mururu lan lewat fil masjidi ing dalam masjid in khafat. Lamun kuwatir sapa wong wadon. In khafat lamun kuwatir sapa wong wadon talwi sahu ing jibrati masjid. Talwi sahu ing jibrati masjid. Ngotori masjid. Yang diharamkan lagi nomor 9, perempuan yang haid haram melewat masjid kalau takut ngotori masjid, kalau takut darahnya netes. Mau tak omong ke? Tapi kalau dia yakin darahnya nggak akan netes, nggak apa-apa. Ini kalau lewat masjid. Tapi kalau duduk di masjid, tengok-tengok berdiam diri di masjid hukumnya, ya bedakan ya. Sampai harus ngaji, ini kudu eling. Suatu saat sampean mulai iki ditakoki wong. Ibuke takok, ibuke gak ngaji takok, "Le, iki aku lewat masjid ki oleh ta ora?" "Gak apa-apa, Bu, nek jenengan wis pakai pembalut, enggak kuatir netes ndak apa-apa. Sing haram ning kitab Safinah iki lungguh ning jero masjid." Lho ngono. Kok nek ana sing salah sampean benerke, sampean wis ngaji. Ya, karena ngajinya tenanan. Sekali ngaji sampean nek iso langsung paham, wis diterangke, nggih. Wal istimta'u nomor 10, wal istimta'u lan ngalap suka-suka. Wal istimta'u lan ngalap suka-suka. Ngalap suka-suka bima kelawan anggota. Bima kelawan anggota benasurroti ing dalem antarane wudel, benasurroti ing dalem antarane wudel warrukbati lan dengkul, warrukbati lan dengkul. Termasuk yang haram lagi bagi perempuan haid adalah menikmati, mengambil kenikmatan antara
pusar sampai lutut gitu. Perempuan yang haid itu jangan sentuh antara dengkul lututnya sampai pusar. Pahane dik kemaluane apa sampai neleng-eleng sampai nek bakal nikah toh apa ora usah nikah mau ngapalin terus sampai nikah nek wayah haid iki jangan mendekati istrinya bojone nek wayah napa haid boleh ndak apa-apa ngobrol maem bareng nyantai keluarga yang penting jangan sekali-kali mengambil kenikmatan menyentuh antara paha anggota pusar sampai dengkul lutut wudul karena dengkul lagi disilang hati-hati kuatir engko nek sampean menikmati kumbuk demek sampean syahwat nek syahwat terus nanti jatuh ke napa hubungan suami istri iki bahaya seorang suami yang menggauli istrinya dalam keadaan haid ya. Istri haid kok digauli itu bahaya dosa kalau ternyata dari hubungan itu menjadikan istrinya itu hamil jadi anak iku anaknya biasane ya biasane itu nanti anak itu akan zina ini dawe guruku loh Habib Salim itu dawe ngendikane kasihan anak gak tahu apa-apa sing dosa napa bapak ibu tapi kena dosanya kena anak yang kedua ini efek berat hukuman ketika syariat melarang itu pasti ada bahayanya sampeyan dilarang mangan kodok ya mergo ana penyakit nang kodok sampeyan dilarang mangan ulo dilarang mangan dideh ngerti dideh kok mbok pangan darah ya darah dideh itu nggak boleh aku dipangan haram ati nggak apa-apa masih banyak loh orang jualan dideh aku sering lihat di AWJ asli wong Jawa ono jualan lur dideh lur 15.000 COD yo COD di depan balai desa iki depan sekolahan iki lho jadi wong nek nyembelih iku darahnya ditadongi nyembelih kambing nyembelih sapi nyembelih pitik nyembelih bebek darahnya ditadongi bariku digoreng jare ini rasanya kaya ati haram itu darah kok dipangan disembelih iki darah kotor dibuang tambah dipangan akeh kodok isa akeh ta ora makan seliro sampean yo tahu ono seliro ono kodok kabeh dipowakan ya haram kalau ada yang haram berarti mesti ada madorot. Kalau Rasulullah melarang orang haid tidak boleh hubungan suami istri, itu pasti ada madorotnya, ada bahaya. Bahayanya apa? Pertama, kalau nanti ditakutkan hamil dari hubungan itu, biasanya anaknya itu nanti akan zina. Ono wong zina iki biasane anak iku biyen dadine mergo hubungane bapake wayah haid. Oh, hati-hati ya, hati. Kedua, nek dadi anak wedok iki biasane rodok tomboe. Nek dadi anak lanang biasane rodok bencongi. Ono bocah lanang kadang bencong ngono. Cah lanang tapi kok genit nggih. Bencong. Nggih. Iku biasane sebab hubungannya bapak biyen gara-gara napa ibuke wayah haid. Tapi garis besar nek ana cah wedok tomboy apa cah lanang rodok genit bencongi aja mbok arani engko kowe iku paling ndek biyen iku ibu wayah haid dosa ya ora iki mung tondo biasane kaya ngono iki dawuh guruku hati-hati pokok perempuan haid jauhi jangan sampai hubungan ngobrol enggak apa-apa maem bareng jago ngobrol nonton TV nyantai dikeluarkan enggak apa-apa yang penting jangan sekali-kali megang antara anggota wudul sampai dengkul ini di plat abang nih
Sebab engko nek wis kebobolan, nek dadi anak sakake anakmu. Nek zina dosane gede ta ora? Ah iya. Gara-gara kesalahane ndek biyen. Makanya ya, iki dadi pengalamannya sing hati-hati. 10 perkara bagi orang perempuan yang haid haram melakukan 10 perkara: sholat, tawaf, menyentuh Al-Quran, membawa Al-Quran, berdiam diri di masjid, membaca Al-Quran, puasa, menceraikan, terus apalagi lewat masjid, kalau khawatir tembus ngotori masjid. Yang terakhir memberi kenikmatan, menikmati anggota antara pusar sampai lutut, haram bagi orang faslun ay hadza faslun utawi iki iku ana fasal suwiji asbabut tayammumi utawi pira-pira sebabe tayammum salah satun iku ana telu. Utawi pira-pira sebabe tayammum salah satun iku ana telu. Faqdul ma'i nomor 1 kesepen banyu. Kesepen banyu, tidak ada air. Wal maradu lan lara. Wal marodulan loro wal ihtiyajulan butuh butuh ilaihi maring alma ilaihi maring banyu butuh ilaihi maring banyu butuh apa li'atoshi hayawanin krana hause krana ngelake hayawan li'atoshi hayawanin krana ngelake hayawan muhtaromen kang den mulyaake muhtaromen kang den mulyaake. Ana hewan sing mulya, ana hewan sing napa ora dimulyakake. Sing ora mulya apa ya? Wa ghairul muhtarami utawi hewan kang ora dimulyakake. Wa ghairul muhtarami utawi hayawan kang ora dimulyakake nyawane nggih digangen mateni sitatun iku ana 6 sitatun iku ana 6. Nomor 1 tarikus sholati yaiku wong kang ninggal salat. Tarikus sholati yaiku wong kang ninggal salat. Wazani lan wong kang zina wazani lan wong kang zina al muhsanu kang muhson kang wis tau nikah. Al muhsanu kang muhson kang wis tau nikah. Wal murtaddu lan wong kang murtad. Wal murtaddu lan wong kang murtad. Wal kafirul harbi lan kafir harbi. Wal kafirul harbi lan kafir harbi. Wal kalbu lan asu. Wal kalbu lan asu. Al akuru kang galak. Al akuru kang galak. Wal khinziru lan babi celeng. Wal khinziru lan babi utawa celeng. Sebabnya tayamum. Sampeyan ngerti tayamum? Ana sing wis tau tayamum? Durung tahu. Penyebab seseorang boleh tayamum itu 3. Yang pertama, kalau memang faqdul ma, tidak ada air. Tidak ada air itu 2. Memang tidak ada air beneran, atau ada air tapi sampean nggak berani. Ono sumur kono, tapi ulone akeh. Ini ngarepe ono ulone pirang-pirang.
Itu juga termasuk nggak ada air. Ono banyu, tapi sing duwe kowereng ora oleh dijaluk. Itu berarti maknanya nggak ada air. Seseorang boleh tayamum ibadah darurat sebagai pengganti wudhu atau mandi, namanya tayamum. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum ilal marafiq. Wis teko ngono ta ora ngapalanem? Kalau ora nyambung iki lagi surat Al-Baqarah lho. Wis teko surat apa, Kak? Lagi Al-Baqarah. Iki surat apa? Kami iki. Iku. Ali Imran. Iku surat apa? Al-Baqarah. Di Al-Quran Gusti Allah dawuh fa illam tajidu ma'an, Al-Baqarah. Kalau sampean tidak mendapatkan air, fatayammamu maka makanya sebab seseorang boleh tayamum pertama karena tidak mendapatkan air. Tidak ada air itu model 2, sama sekali nggak ada air. Belas kekeringan. Golek ngalor ngidul iki gak ono banyu. Maka boleh tayamum. Atau ada air tapi air nggak boleh digunakan. Ono air sampean gak wani njupuk, ono wulone. Tempatnya singet wedi aku. Ojo rono. Ono sumur di kayu pelang. Dilarang ambil di sini. Bahaya. Ono banyu ning kono gak wani. Ini penting sampean pelajari karena takutnya suatu saat sampean lagi camping, lagi bepergian, di tengah jalan gak ada air, waktu wis mepet, waktune sholat. Iki perlu sampean tayamum. Jadi tayamum, kitab Safinah ini kitab pedoman hidup. Semua masalah ibadah disebutkan di sini semua. Karena yang tenanan ngajine yang tenanan, diperhatikan tenanan. Nek nggak ada air boleh tayamum. Yang kedua wal maradu lan loro. Sakit. Pertanyaannya, sakit apakah semua sakit seseorang boleh tayamum? Apa sakit khusus? Sakit apa otak lu sakit tahu. Tayamum tidak boleh. Sakit yang boleh tayamum yaitu sakit yang sekiranya kalau kena air sakitnya tambah suwe sembuhe atau tambah semakin sakit. Sampai demam tinggi atau demen apa wudu kena banyu itu tambah waras-waras tayamum tidak apa-apa. Sakitnya sakit gudiken sakit panunan, sakit gatel, masa apa tayamum? Budikan ini gara-gara gak tahu adus, sebetulnya diadusi sabunan sing apa? Sing resik. Jadi sakit yang boleh tayamum itu sakit yang sekiranya menggunakan air, napa? Dia nggak bisa, maka disuruh tayamum. Yang nomor 3. Sebab tayamum wal ihtiyaju ilaihi, membutuhkan air itu dibutuhkan untuk minum hewan yang dimuliakan. Hewan ini bukan harus hewan loh ya. Manusia itu dalam bahasa Arab dikatakan al-insanu hayawanun natiq. Dalam ilmu mantek, ilmu bahasa, bahasa Arab, itu ada kaidah bahasa al-insanu utai menungso, hayawanun natik iku hayawan hewan yang bisa bicara dan berpikir. Jadi sampean iki jenenge ya napa? Hewan. Tapi hewan sing iso berpikir. Karena perbedaan kita dengan kambing, manusia punya akal berpikir dan punya nafsu,
syahwat. Nek kambing cuman punya syahwat, tapi nggak punya apa? Akal untuk berpikir. Ono akal, tapi akalnya untuk memenuhi syahwat itu. Syahwat makan, syahwat apa? Hubungan, syahwat tukaran. Menungso kan enggak? Ya punya syahwat keinginan, makan, tukaran, syahwat perempuan. Tapi juga ada akal untuk berpikir. Makanya di Al-Quran disebutkan manusia yang tidak bisa menggunakan akalnya untuk berpikir, balhum adallu, dia lebih hina, dia lebih sesat, lebih jelek daripada hewan. Karena akal ini punya manusia diberi akal, tapi akal nggak digunakan. Dia lebih hina, lebih jelek daripada hewan. Makanya manusia itu disebut hewan, tapi hewan yang bisa berpikir. Kalau ada air, tapi air dibutuhkan untuk memberikan minum hewan yang mulia, hewan yang dimuliakan. Hewan yang dimuliakan itu bagaimana? Hewan yang tidak boleh dipateni semena-mena. Ini maknanya. Mergo ono hewan yang kita disuruh membunuh hewan itu. Apa yang kita disuruh membunuh hewan itu? Ada 6. Wa ghairul muhtarami. Hewan yang nyawanya itu tersia-siakan, mati kira apa-apa. Iku ono 6. Wa ghairul muhtarami, kewan utawi kewan sing ora mulya, ora dimuliakan ono 6. Sopo? Pertama tarikus salat. Orang yang meninggalkan salat itu nyawanya enggak ada harganya. Hukuman untuk orang yang meninggalkan salat adalah dibunuh. Ya, ngerti kan? Karena apa? Karena sholat tiang agama. Siapa yang meninggalkan sholat berarti dia menghancurkan agamanya. Sebelum agama itu hancur, orang yang meninggalkan sholat pateni dhisik. Ini syariat Islam. Tapi aja mbok omongno ning paklikmu. Kok Pak Demu ra sholat, Pak Demu sholat sampean mulai ke pondok nggo peso, nggo pedang. Di sampean ora sholat. Ki jere Safina sampean kudu dipateni. Iki ora negara Islam. Negara Pancasila. Di Arab negara Islam. Orang yang enggak sholat diparani polisi, jenenge polisi Hizbah. Polisi bagian agama. Pak, sampean kok gak sholat ki lha apa? Sholat nggih Pak, sholat iki rukun Islam. Kandhani. Enggak, harus pokoknya enggak sholat. Sholat nggih sampai diparani sedina ping 3 kok ora gelem sholat. Diambil penggal. Makanya orang-orang wani ninggalke sholat. Neng Arab, kok nek sampean neng Arab, amin. Ora ono sing muni amin. Sampeyan kan wayah umroh delok. Amin ya. Wayah adat jual. Allahu Akbar, tinggal kabeh. Kabeh marang masjid. Bakul emas lho ditinggal. Bakul jam, bakul apa ya? Neng Indonesia ditinggal, ya palingnya yang ngerauk lah. Karena di sana kalau mencuri dipotong tangan. Nah, pencuri gak wani. Neng kene koruptor disanjung-sanjung. Ya. Orang dipotong tangannya, dipotong jatah tahanannya. Ditahan 10 tahun, terus dipotong, orang dipotong tangannya, dipotong jatah tahanannya. 10 tahun jadi 7 tahun. Di negara Islam, orang yang tidak sholat setelah dijemput oleh polisi Hizbah, ditawari tobat nggak mau, maka dijemput paksa, diambil, dipenggal. Makanya tarikus sholat. Orang yang meninggalkan sholat itu nyawanya sia-sia, tersia-sia. Mana nih sampai nape wudu, ono banyu. Terus ono wong sing ora tahu sholat, cong aku kayak ngombe cong, lega bukain aku mati, wes gue wudu lah, mati lagi gak apa-apa. Itu maknanya. Tapi nih sampai ono banyu, ono wedhus kentelak, ono wedhus sampai nape wudu, wedhus banyunya kayak wedhus sampai tayamum, ini ndak apa-apa. Loh, mosok wong karo wedhus mulya. Wedhus to Pak Yai. Nek wonge ora tahu salat, ninggalake salat, iki napa? Dia lebih hina daripada wedhus.
jenenge ghairul muhtaram utawi kewan sing ora dimulyakake nyawane. Maknane nyawane napa? Biarkan matilah ndak apa-apa. Itu nomor satu. Ada 6, nomor satu apa? Orang yang meninggalkan sholat. Kan hati-hati. Nomor 2 wazanil muhson, orang yang zina muhson. Zina, orang zina itu ada 2. Ada zina muhson, ada ghairu muhson. Zina muhson itu apa? Orang yang sudah menikah kok zina. Dia punya istri, dia punya suami. Untuk menyalurkan syahwatnya dia diberi halal oleh Allah dengan menikah. Dia punya suami, punya istri. Kok zina? Orang yang sudah pernah menikah dia zina. Ini dalam syariat Islam wajib dihukum rajam. Ngerti hukum rajam? Dilempari batu sampai mati. Dulu pernah sahabat ada. Sahabat namanya Ma'iz. Ada sahabat perempuan namanya Al-Ghamidiyah. Ma'iz ini datang ke Rasulullah. Rasulullah, saya zina. Jadi Rasulullah, enggak, mungkin sampean enggak zina. Paling sampean mau turu jejer. Enggak Rasulullah, saya zina. Enggak, paling sampean mau kelon-kelonan tok ora sampai zina. Enggak Rasulullah, kula zina tenan. Enggak, paling sampean mau ambung-ambungan tok. Enggak Rasulullah. Jadi Rasulullah, kowe ku tak kai tawaran ben tobat. Kok tambah perkara elek kok napa? Mbok omongno, aku mbok yo tutupi sampean tobat. Akhirnya sama Rasulullah, ya wis kowe dirajam. Dirajam karo Rasulullah. Sama-sama dilempar sampai mati. Ini hukum. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakala minallah. Dulu di surat Al-Ahzab ini ada ayat ini. Sekarang ayat ini dihilangkan. Orang yang zina muhson sudah pernah menikah, laki-laki atau perempuan dia zina, maka wajib dirajam. Neng Indonesia neng Juwono akeh ta ora model ngene iki. Wis do nikah terus do selingkuh. Orang yang pernah menikah kok zina muhson, maka nyawanya napa? Tersia-siakan. Sampai nape wudu, ana wong zina muhson, de njaluk ngombe de. Lho, iki wong zina muhson, wis mati lah wis. Iki gak apa-apa. Ya. Karo wedhus mulya. Terus yang kedua, orang yang belum pernah menikah tapi zina. Perjaka sama perawan zina. Ini hukumannya dicambuk 100 dicambuk 100 kali. Tapi kalau zina, cambuk dipecuti. Cambuk dipecuti sampai 100 kali. Kalau dia belum pernah nikah. Sebagai hukuman, sudah. Wong saiki lucu kok ning Indonesia. Nek ana wong zina konangan kita tambah dinikahke kok. Ya, ana wong selingkuh. Zina. Wes nikahke kok dinikahke. Ora dihukum tambah nikahke. Lucu ah. Kan sampean iki sing tenanan belajar syariat sebagai bentengnya wong Juwono. Ya. Ben Juwono iki jadi kota santri. Ya, kota santri. Wal murtadulan murtad. Sudah memberatkan hidayah masuk Islam, dadak keluar Islam, nyawane sia-sia. Dipateni. Dipateni. Sampai niki turu kok ana ndelok jam 4:30 kok tangi. Ya. Wis. Kowe kok nyawar. Ngaji kok waya bar dhewe ya. Wal murtadulan murtad. Wong murtad nyawane sia-siakan. Wong murtad itu dipateni. Nek ana wong murtad diparani. Karo tim khusus utusan imam utusan pemerintah. Pak, sampean kok murtad ki nyapa? Ganti dhuwit to. Tak kai dhuwit. Dikon kerap dengan kita, ya wes kita ikut baik.
Kan kita banyak ya bertetangga dengan kafir, ya enggak? Kafir, Yahudi, Nasrani, Hindu, Buddha, Katolik bertetangga dengan kita, enggak? Wongnya apik, kita apik. Tapi kalau mereka memusuhi kita, merangi kita, kita perangi juga. Londo zaman jajah Indonesia, ya, resolusi jihad bahasa Mas Ari, orang kafir perang. Orang yang berada di jarak di bawah 80 km dari pusat penjajah maka wajib ikut perang. 22 Oktober resolusi jihad. Puncake 11 November. Jadi apa? Hari pahlawan. Iku semangat menggerakkan jihadnya tanggal 22 Oktober saiki dari hari santri. Jadi orang kafir sing ganggu kita perangi aja meneng ae. Wong Islam kudu wani gagah. Kendel apa? Ya, kendel jihaduk ya. Kendel. Jaduke apa? Zikir Quran terus iki diwaca jihaduk sampean. Sing terus wal kalbul akur, anjing galak. Anjing nek anjingnya apik jarke. Anjing galak rabies nyokotan, pateni wae. Ono anjing tapi kan kadang biasa anjing jaga rumah, jaga apa kebun, jaga tambak, ya, jaga hewan, apik, ya wes apik biarin, gak apa-apa. Tapi anjing kok anjingnya nakal, galak, pateni, ya, anggaran wong lewat nyokot budak, racunnya ora apa-apa, pateni. Tapi anjingnya apik ora oleh, ya, gak oleh dipateni. Wal khinziru terakhir babi. 6 hewan itu sampai nape wudu. Kok hewan itu 6 golongan itu minta ketelak men ngombe gak usah kai matilah. Selain 6 itu sampai nape wudu kok ono wedhus njaluk ngombe kai wedhus. Sampai nape wudu ono kucing njaluk ngombe kai ngombe sampean tayamum. Jadi sebab seseorang boleh tayamum 3. Pertama karena enggak ada air. Sama sekali nggak ada air atau ada air tapi sampean nggak bisa menggunakan. Yang kedua sakit yang sekiranya kalau kena air menjadikan tambah sakit maka boleh tayamum. Yang ketiga ada air tapi air itu dibutuhkan hewan yang hewan itu nyawone dimulyake. Selain 6 golongan tadi maka boleh melakukan mau nek wong 6 golongan mau matilah iki ora apa-apa nggih. Niki dititeni muga-muga dadi ilmu manfaat sampean kabeh, tambah takwane, tambah ibadahe, tambah istiqomahe. Allahumma amin. Sallallahu yafiquna ila ma huwa ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.